Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, Arkan News Agencyr torfótti. Aijja 25 tarík Dhisembor 2018, mongolbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surkí. UN or noiya nomaindare age bari boker atongwadi Wiratuye. Búror boktot begor kemot aza bon goríbo 3 dinolla. Decór bútore asé dé Rohingya kem ókkolot noiya perecanir samna gora forer Rohingya ókkolottí. Gór bángi dargúa hísafe estemal gorér Mongdor uttore. Mog rifuji ókkolor ere kúrak bon goijjé militariye. Hóboror tofsil. Bormalla UN or hás noiya nomainda Christine Schraner Burgener-e nozor rakér ar agor nomainda Miss Yanghee Lee dilla hórkot goillé hóraf nohóiya hoi dórmor gorom mezaj atongwadi bottor ziyolotti neillé dé furan hodi kúni asami Wiratuye hókumotore óite siyasotdan ókkol ar siyasot gorédde thór ókkolore uddúa age bari boki diyé. Ziín decór bútore asé dé MCN midiya loi intarviu sowal juwab gorédde ere boki dé. Bormar hókumote UN or hás nomainda Miss Yanghee Lee re decót gólibar ijazot bon gorí baade Miss Christine ore íbar zagat zimma diyé dé. Intarviu mazé Miss Yanghee Lee re nomaindar usulor borabor nogoróiya siyasi dalal Arkanore siri besoiya hoi Wiratuye ilzamo lagaiyé. Endilla hórkotor zoriya Miss Yanghee Lee re hore suore bura lofzo estemal gorí tonkid goijjé dé yíano icára gorí diyé. Bangladecót foóñiccé goi dé Rohingya ókkolor goba ekkán loi militarir uore karwai goríbolla dec bidece sip di mojbur gorédde iín usul no, zedún goba boyan tákibo tákouk, sabut no tákile háñsa mana no za buliyó atongwadi Wiratuye sowal juwabot hoiyé. 1 miliyon lóti asé dé Bangladecór Rohingya begor kemot e háftar búror woktot 3 dinolla hókumote aza bon goríbo buli sorkari adikari ókkole hoiyé. Aiyédde conibarottí cúru gorí Rohingya ókkol táke dé begor kem ókkolottí baáre nelon mana gorí diyé. Kemor adikari ókkolore yó Rohingya ókkolore búror woktot samalibálla Election Commission e hókum diyé buli Election Commissioner Muhammad Abul Kalame hoiyé. Hefazoti mamlalla zodi hángami mamla noóile, mani ahem zoruri noóile kemot nozaibálla NGO r adikari ókkolore yó Rohingya ókkolore mana goijjé dé endilla yíanot camil asé, ítarattí yó mani za foribó dé yían AFP ttí leikké. Kemor atahañsé asé dé rasta biyakkún bon gorí dibou buliyó fulicor torfottí zahér goijjé. Górottí niyalai di kemot bola zuri guzara gorá foredde Rohingya ókkolottí noiya perecani hodúnor samna gorá forer buli Washington Postot leikké. Aram biyaramot louwor zorurot forede iínot louwor zorurot fura goittó nodedde muckilor samna gorá foredde. Ekzonottí kúnzari óiye dé yíanolla louwor zorurot foijjé, endilla aró ruki ókkololla yó kúnor zorurot dé ín fura goríbolla Unu Mongottí O positive ek botol edde B positive dui botolor zorurot foijjé. Endilla zorurot ókkolore blood bank ottí niyalaibat bicí muckil ói giyégoi, ziín mana gorí diyé dé surotor samna gorá forer. Buddhist ókkolor kún muthé Buddhist ókkololla hoi daktorhánattí mana gorí diyé. Ze zagar mazé ehón louwor dam hode modotor behód zorurot foijjé, 48 bosóijja Unu Mong nize yó 44 motta lou diyé buli hoiyé. Lou ekbar donot wapes bóri aibálla kórca hísafe 10 dólaror dóre hotá soillé dé yíano leikké. Mongdor uttore Ucingya farattí Bangladec giyé goi dé ítarar baki asé dé gór ókkol aijja militari edde fulic ókkole bánga cúru goijjé buli ekzone hóbor diyé. Yar age yó bout fara ókkolot baki accíl dé gór ókkol, mosjid madrasa ókkol bángi birali, thuni, totta, toin ókkol háñçai féillé dé endilla góror ót uddúa fici sabut háñzai féillé. Aijja Ucingya farat tákito dé Janab Anisul Islamor dui tala górore bángi dargúa hísafe estemal gorédde yían hóbor diyé. Coktor elaka Yucong hálor agar fara ókkolot asé dé lorair rifuji ókkolor ere kúrak dito giyé dé emdadi dái ókkolore militariye mana gorí diyé. Coktottí nojuwan hodúne mili Tulucong, Peñawa, Ngosraingkaing fara ókkolot loraittu basibálla dái goi dé Mog ókkolor ere hána finar modot goittó giyé dé ítarare militariye mana goijjé dé etolla wafes firi giyé goi. Arkan Newsore towajjo di diyan diyó dé yíanolla cúkuriya.